Cuando arda esto, ¿sabes qué? Volamos un toque de la mierda. Johnny, como siempre, haciendo fueguito. No podía faltar el fuego. Y acá con Juan. El hincha pelota. Esta pelota de fútbol. Mirá ahí, de abajo para arriba, ¿no? La idea la tenés, no lo querés hacer vos, ¿no? No, yo lo hago mañana, acá me jodé, hoy ya no hago más nada. No me tomé la crotocina hoy. Se me estaba haciendo bien, ¿eh? Sí, pero ayer tampoco la tomaste. Por eso ayer en la tarde, no, ayer sí. Mm. Ayer tomé. Hay que tomarla todos los días, guacho. Sí, bueno, pero me olvidé. Tenía que tomar en la mañana y la tarde. Ahora sí lo paró también, que bien. Ahora sí va Guarda a que no se salir. parta la piedra, padre, te va a romper la mano. Batata. Ahí sale. ¿Querían llama? Llamó. Agarra. Ya está. Johnny Weissmuller. Johnny Weissmuller. Mira. Parece un bichito de luz, no se le ve la cabeza ni la cara. ¿Ves la ¿no? bandera? ¿Ves? Ajá. Ahí está la bandera. No No se es la ve. bandera, es los colores de la bandera, pero es una cinta, como para hacer un moño, esas cosas. Mirá la campera. Con tu campera. Ni se le ve la cara, se ve la campera, ¿no? Ay, corazón. Ya está, Lunes, ¿dónde va ese juego? Está loco este hombre. ¿No querés que le saque la cáscara? Ya le saque. Ahora sí, a sentarse. Ahí se movió, ¿eh?